Hatani debata natar surat di sada Petrus tolu ayat 10 tolu rodi ayat 14. Jalai sedo nama jahati hamu molo dirikoti hamu nadenggan alai molo tumtumaun na porsuk kamu alani hati koran na mertua do hamu disi unang magaor rohamuna bahenon ni biar ni roha mida nasida manotong mama bahen na dinggan na mangulahon na dinggan ima jolma na pajongjong hati goram manang hasitongan jalan na ulo pasiding diri na siyan hajahaton halak na makaholongi ulaun na roa manang na mangulahon hajahaton ima halak na makasuguhon ulaon na dinggan. Buido masa manang rosi taonon tungulo niba ala mangulahon na dinggan. Alay dada ala rosi taonon ni gabi madili putus asa jala sumurut manang danggabi ulahonoton na dinggan. Ubahenik ko totong hot haporosyaon jalapos roha asa unang ditaluhon si taonon haporosyaoni alay ikon haporosyaoni do manaluhon si taonon molorobe si taonon tungulo ni halak na porsya. Apostol Petrus maddok unang magaor roha muna bahenon ni biar ni roha mida nasida ay mulo ala ni Kristus dohot ala ni ragam ni akka ulaw na dinggaddo gabi manaon ima napataridahon pos ni rohata dohot haporosyaota di Kristusi jala ido na manggojar hita marsihohot di bagasan Kristusi adongdo sada halak porsea di Tuhan Yesus alay gabi di hosomi portibion jala satia do iba na mangihut to Tuhani alay ang gototong ni ula na dinggan tu akka na humaliak kita dang pola mabiar kita di portibion molopos do rohata di Tuhani huria pe boy do manaon haporsuhon ala ni hati goran tau sahahom mabahen akka ulaw na dinggan maradopon akka jolma molo di bahit tuhita dalan na mangalo laho patubu hagaoron togu marohata disi jala manahan manaon haporsuhon hinorhon ni hajahatoni ay mertua do hita disi atong ikor rajumata do paraluan na di portibion songon sada kenyataan na sotarpasiding hita alay dada pola mabir hita manang mundur hita mangulahon hati goran manang hasitongan alay tabarita humabarita nauli asa dohot nasida porsea jala margogo mangulahon nadinggan. Amin.